صباح النور والسرور. رجعت لكم للي فوت لي زيرور كورونت اللي لقيتهم في الكوريكسيون 2023. دونك بارتو معناتها احنا توا اول واحده باش نمشي للسويت. دونك كيما قلت لكم سويت و ايتود دو فونكسيون توا باش نشوفوا في السويت. الوغ وقت اللي يقول لي ليغ لا ليكتور غرافيك هي مش كاين في السويت الليكتور غرافيك. ديك يقول لك ليغ غرافيكمون ولا ليغ سور لو غراف ليغ سور لو شيما اللي تحب انت ne justifie pas. Donc, امشي اقرا على الجرافيك l'image d'un intervalle par exemple. وقت يطلب مني l'image d'un intervalle مثلا je sais pas moi h de 0,1 ولا f de 0,1 je calcule f de 0 je lis f de 0 je lis f de 1 ويلزمني نعمل l'image de l'intervalle. مش نحط له f de 0 f de 1 et je m'arrête là وهو باش يكمل وحده. Non, c'est pas ça. Faites très attention à ça. Donc la lecture graphique elle se réduit à lire sur le graphe. Point barre. C'est pas du calcul donc. Sauf s'il te demande d'utiliser le graphique pour calculer quelque chose. Oui. Donc on a donné on argent. Dis-moi argent les questions. قبل ما نكمل الفيديو إذا كان عجبتك الفيديو انزل لايك بارتاجي الفيديو مع أصحابك وتلقى الفيديو هذايا على شين يوتيوب سمية مرواني بروفيسور دو ماتيماتيك. دونك هو اللين نتاعها داكور. نكمل توا. الوغ الحاجة الثانية واللي هي كتبتها و grand كتبتها en grande lettre. Lis bien la consigne. Est-ce qu'on te demande de placer un point وإلا juste un réel؟ هذه فن حالة. هذه شفناها في السنة في باك تكنيك. باك تكنيك d'habitude احنا وقت اللي on va mettre les termes d'une suite في repère في العادة نحطوا les termes نحطوا U0 U1 U2 U3. في l'examen هذايا طلب des points. اشترت ليندا ما قراتش كلمة point وما شافتش اللي هو sur l'axe des abscisses. Donc c'était le point sur l'axe des abscisses dont l'abscisse est U0, U1, U2, U3. يعني انت وقت اللي تحط في الجرافيك U0, U1, U2, U3 il sera considéré comme faux. Donc طلب A0, A1, A2 pourtant c'est la même position وطلب les traces. mettez les traces في الترم d'une suite. يعني انت علاش على خاطرك باش تحط U0 enfin A0 اللي هي U0 0 on va dire. دونك باش تحطها ماك باش تعمل بروجيتي على الكورب وترجع وتعمل على الدروات y égale x. دونك هيك الكل يلزمني نوريه كيفاش عملته مش نحطهم كيما جي ولا نقيس بالكومبا. لا غاردي لي تراس ليسي لي تراس. شو خسرتوا انتم عملوهم بالبوانتيي واضحين ومزيانين ماهوش اللي يبدا داخل بعضو الشيما خاطر ديما يلزم الشيما مزيان وتلقى روحك امورك واضحه. اتفقنا؟ faites très attention à ça. الحاجه الثانيه pour la récurrence. Ah oui الريكورونس ديما نحكي عليه الريكورونس. l'ordre le premier ordre n égale 0 ولا n égale 1 حسب l'exercice حطوه وحده distinctement. هذيك عليه 0.25 ديما يا خويا اربح 0.25 ومن بعد يعمل ربي دليل. بعدها باش نعطيكم حاجه جات في التكنيك جوست معلومه. ساعات ما تنجمش توري لينيغاليتي خاصة pour montrer qu'une suite est bornée. دونك حتى بالحسبه ما تجيكش لينيغاليتي. اذا كان UN plus 1 هي F de UN c'est que tu vas appliquer nécessairement le F. دونك الF إذا كان عندي UN ما بين A و B باش نعمل F de UN ما بين F de A و F de B je dois vérifier si ma fonction est croissante ou décroissante. خاطر كان croissante on va garder le même cheminement. Donc F de A inférieur à F de UN inférieur à F de B. كان décroissante تتقلب بالآية تولي F de B هي الأولى وبعد F de A. Faites très attention à ça. Vous oubliez. Vous avez tendance à oublier ça. حاجة أخرى زادة جات في ذكرتها توا وأنا نحكي جات زادة في l'examen. Au lieu de faire UN plus 1 moins UN pour chercher le sens de variation de la suite, on peut faire UN plus 1 sur UN. Ou d'ailleurs qui تبدأ sous forme de quotient. يعني إذا كان عندي UN plus 1 égale UN fois quelque chose, le quotient il est plus simple que la différence. معناتها انا طلبت منك UN plus 1 sur UN انت تمشي تكالكل UN plus 1 moins UN خاطرك متعود بها. Non. Oubliez ça, oubliez les idées reçues lorsque vous êtes en train de faire un examen ou de répondre à une question. شوف هو شنو طالب منك مرة أخرى التزم بالكونسيgne. Donc on y fait l'exercice par exemple طلب UN plus 1 sur UN pour pouvoir en déduire le sens de variation. وهوني الغمارك الثانية وغلطة كبيرة اللي لقيناها تقريبا شائعة عند كل التلامذة أنه dès qu'il a vérifié que UN plus 1 est sur UN est supérieur ou égal à 1 il en a déduit que UN plus 1 est supérieur ou égal à UN et on a déduit que UN est croissante. العمل vérification اللي UN positive نعمل حتى شيء. هي كي تبدا UN négatif كيفاه مش باش تتقلب الآية. Donc faites très attention aux signes.
Si UN est positif, d'accord, ça marche. UN plus 1, il est supérieur ou égal à UN. Faites très attention à ça. Voilà, pour la convergence maintenant. Convergence, c'est déjà قلت لكم قبل وهاني باش نزيد نعاودها. راهو كلمة borné n'est pas suffisante. ما نعملوا بها borné. السويت باش تكون convergente فما دو حالتين. يا croissante ou majorée, donc باش تقف. يا décroissante ou minorée, donc باش تقف. اتفقنا؟ Donc, il faut faire très attention. Et quand on te demande de déterminer la limite, parce que ça fait partie de la question, quand ça existe, faites f de L égale L, vérifiez que f est une fonction continue. Ensuite, faites de L égale, f de L égale L, ou بشنعطي comme phase, elle est presque. أنا اللي صلحتهم personnellement 98% منهم عملوا الغلطة. كيفاش في l'exercice؟ في l'exercice لقى خدمة أنه باش يحط L en facteur. يعني عنده L على اليمين و L على اليسار. كي عنده L على اليمين و L على اليسار شنو نعملوا؟ يعمل simplification ب L. Ce qui est faux, bien sûr. Tu ne peux pas simplifier, tu peux mettre en facteur. Donc, باش تجيني L égale 0 ou L égale une autre valeur. Et là, je dois distinguer entre les deux cas. Donc, يلزمني نشوف السيني نتاع UN, croissante ولا décroissante, حسب l'exercice هذاك شنو باش يعطيك. D'accord? Mais faites très attention à ça. Quand vous avez A X égale BX, vous ne pouvez pas simplifier par X. Vous avez A moins B fois X égale 0, ce qui va impliquer que A égale B ou X égale 0. Faites attention à ça. Très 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 attention. هذه معناتها من الغلطة أكثر غلطة لقيتها شائعة في الإكزامانات الكل d'ailleurs مش كان تكنيك راهو. معناتها هذوما راهم valable pour tous. D'accord? Voilà, donc nota bene حطيتها factoriser, ne simplifiez pas. مريقلة. B. Ensuite, من السويت باش نتعدى l'étude de fonction. شفتوا قداش لقيت أغلاط؟ شفتوا؟ هذوما باش تتفاداوهم إن شاء الله. باش تتفاداوهم كي توليو في الفاك إن شاء الله. أول الجماعة اللي باش يعديو كونترول، يا با دو سوسي بور سا. ولا اللي باش يجيو لي نوفيل جينيراسيون إن شاء الله يتفاداوهم. يقعدوا يذكروني قلت لهم هكا وهكا وهكا. Donc في l'étude de fonction. Quand la limite que tu vas calculer est une forme indéterminée, يعني تحسبها وتلقى معناتها كي تعوض تلقاها forme indéterminée. في الحالة هذيك tu dois lever l'indétermination. مش tu lèves l'indétermination في البرويون تعطيني الريزولتا. تقول لي لا limite de f de x égale plus l'infini. أنا وين نعرف عليك كيفاش لقيتها plus l'infini. Donc tu enlèves إذا كان ماهيش forme indéterminée تعطيني الريزولتا ما يسالش. Tu peux ne pas vraiment différencier ou la distinguer les différents cas. Quoique, je préfère faire le col. Tu dis que je sais les limites. Tu as une flèche simple. Tu dis que tend vers 0, elle tend vers l'infini. Elle dit simple. ما تمغير ما تقعد تكتب parce que ولا car ولا نجمه فيها هي فهمت. حاجة أخرى توا شفتوا باش نزرق عينيا هكا باش نحل لهم على log de 0 n'existe pas. Il n'y a pas de log de 0, il n'y a pas de log de l'infini. Ça, ce sont des limites. Il y a la limite en 0 plus. Ou maouche log de 0 plus. Il y a la limite en plus l'infini de log de x. Il n'y a pas log de 0. Log de 0 ما تتقبلش أنا كي نراها نشطب ونحط صفر وما نحب حد يناقشني فيها. معناتها أنا بالنسبة لي أنا التلميذ هذاك مش فاهم النوسيون دو لوغ. مش فاهم اللي log n'existe pas en 0. اللي الدومين دو ديفينيسيون نتاع log هو 0 plus l'infini ouvert en 0. Faites très attention à ça. الحاجة الثانية وقت اللي نبدأ نحسب راهو ما فماش plus haut degré وقت اللي عندي x carré وعندي log. Il n'y a pas de plus haut degré. Tu mets en facteur. ووقت اللي عندك مثلا ليميت كي tend vers 0 ما ترجعش للستر وتقول لي وتنحيها هذيك وتمشي تحسب لي ليميت الأخرى. Sauf au cas où قسمتها باش نعطيك exemple. مثال في l'exercice فما je pense la limite en 0 plus de log de x plus x carré. C'est ça, plus x carré, moins... حاجة كيما هكايا المهم. أنا وقت اللي باش نعوض ماني أنا باش نعوض في 0 بلس لوغ دو إكس هي موا لانفيني ولا والأخرى 0. دونك عندي موا لانفيني بلس 0 اللي هي موا لانفيني ونجيو نقاط. ما نقعدش نعمل هذيك سيت إيغال على لا ليميت دو لوغ دو إكس لا هي لوغ دو إكس بلس إكس. دونك الوين نردها إيغال على ليميت دو لوغ دو إكس وإلا هاك كيفاش نكتب سيت إيغال على ليميت دو لوغ دو إكس أن بلس لانفيني plus la limite de x en 0 plus pardon plus la limite de x en 0 plus qui est égal à plus l'infini plus moins l'infini plus 0 égale moins l'infini. Il y a quelqu'un qui تقسم لي les deux limites
حاجه نتوما ما تعملوهاش، لكن اش تعمل؟ تمشي تنحي كلي حطيتهم صفر وترجع للستار وتخليها لي. حاجه اخرى فماش بلو دوغري كي يبدا فما لوغو اكس كاري، يعني كي ناخذ اكس كاري بلس لوغ دو اكس لو تو سور اكس راهي اكس كاري سور اكس احسبها حطها اكس بلس لوغ دو اكس سور اكس. باش نحسبها في بلس لانفيني دونك باش تعطيني بلس لانفيني والاخرى 0 لوغ دو اكس سور اكس سي ايغال ا بلس لانفيني. حطوهم كل وحده وحده اعطيني الريزولتا. اما ما تنحيليش اللوغ دو اكس سور اكس تقولي سي ايغال ا لا ليميت دو اكس، ماهيش ايغال ا لا ليميت دو اكس. سي لا فالور وي مي انا ليكسبرسيون مش هيك. داكوردو فيت تري اتونسيون ا سا. باهي شديت برشا في الليميت على خاطر سي تري امبورطون. باهي توا حاجه ثانيه les asymptotes, les tangentes, asymptote, tangente, asymptote, tangente. L'asymptote, c'est quand tu as une limite de f de x. L'asymptote مربوطة بالليميت. شنو معناتها؟ عندي asymptote verticale اللي هي وذي قلت لكم عليها قبل. verticale معناتها ليميت في on a un réel باش تعطيني l'infini. تعطيني asymptote verticale. Et écrivez l'équation de l'asymptote. Alors ما تكتبش l'équation ما عندك حتى note. x égale a. Ensuite l'asymptote horizontale. limite في l'infini نلقاها b. Écrivez l'équation y égale b est une asymptote horizontale. L'asymptote oblique باش تعمل f de x moins y وتلقاها 0 كيف قول راهي asymptote oblique au voisinage de plus l'infini ولا moins l'infini. فما كان l'horizontal و l'oblique عندهم voisinage. الvertical ما عندهاش voisinage. Tangente ولا demi-tangente هذوكم c'est un calcul de nombre dérivé. C'est la limite de f de x moins f de x0 sur x moins x0. C'est un nombre dérivé. Ce n'est pas une limite de f de x. وما فماش tangente في الموال l'infini ولا plus l'infini. D'accord? يعني انت تعملي limite في plus l'infini تلقى 0 تقولي عندي demi tangente ولا tangente. Bien sûr que non. Tangente c'est en un point. Carrément معناتها مصورة courbe. OK? Ensuite, pour le calcul de la dérivée. اعطيني البروميير فورم يعني اعمل ديريفي. مثلا عندي كوسيون f sur g. قولي راهي f prime معوض الفالور ها. قولي راهي f prime fois g moins f fois g prime sur g au carré. كتبها الفورمول بالفونكسيون نتاعي ومن بعد كالكل. هذيك ديجا عليها نوت الفورمول. داكور؟ فيت تري اتونسيون ا سا. كيف كي نجي نلوج على السيني نتاع فونكسيون ا بارتير دو سون تابلو دو فارياسيون. يعني انا عندي فونكسيون نتاعي مثلا عندها ان مينيموم ابسولو والا ماكسيموم ان اكستريموم معناتها. Pensez à chercher le signe de minimum ou du maximum. خاطر هذاك مهم. يعني انا كان عندي فونكسيون من بلس لانفيني المينيموم ومن بعد تطلع من المينيموم لبلس لانفيني، اذا كان مينيموم تاعي نيجاتيف c'est que la fonction n'est pas positive. C'est que عندي valeur qui va annuler f, une autre valeur qui va annuler f. ما بين هذوكم الزوز باش نلقى عندي valeur négative والاخرين positif. Donc cherchez toujours le signe. ديما خدم مخي، ديما نعاود نخدم. حاجه اخرى فونكسيون باش نوريها بيجيكتيف راهو لازمها تكون ستريكتومون مونوتون، وكلمه مونوتون ماهيش كافيه. يعني انا كي نجي باش نخدم باش نوريها هي ستريكتومون كروسونت هي ستريكتومون ديكروسونت. écrivez ce terme là croissante ou elle est décroissante. Ensuite je cherche la continuité. علاش je dois dire elle est continue؟ على خاطر باش نوري اللي l'image d'un intervalle est un intervalle. يعني هو في الاسئله تقريبا الاسئله كل كيف montrer que f définit une bijection de i vers f de i. écrivez le f de i. donc écrivez f de l'intervalle وحط ايجال ليماج اللي عندك وليماج اللي انت حسبتها، مش اللي هو عاطيها لك. يعني انت كان حسبتها بالغلط مش كيما اللي حطها لك في الكوبي، يلزمك تحط هذيك خاطر انت باش تحسب على هذيك. داكوغ؟ مازالت كيسيون واحده اخرى اللي هي pour montrer que f est une primitive il faut vérifier que f dérivable avant grand f. grand f est dérivable avant de passer à f'. وفي اخر الفيديو باش نعاود مره اخرى log de 0 n'existe pas. n'écrivez plus log de 0 خاطر لقيتها برشا راني في الكوبيات. دونك ان شاء الله بالتوفيق وبنجاح ليكم الكل. ما تنساوش تحطوا لا مونسيون جيم باش تبارطاجيو الفيديو وباش تعملوا متابعه للشين يوتيوب سمية مرواني بروفيسور دو ماتيماتيك. à la prochaine.